Agaw atraksyon ngunyan sa laog kan Misibis Bay Resort ang sa indang 24 piye na Christmas tree. Kaining Martes, kanini ang pailawan. Gibo sa indigenous materials ang Christmas tree. Arog kan ipil-ipil asin bamboo tree na pinatumbakan mga uminaging bagyo. Paskong tradisyon naman ang tema kan pailaw, kaya nakabarong asin Filipiniana ang mga nagpartisipar. Sigun sa manihamiento kan resort, taon-taonan sa indang pailaw. Kaya taon-taon man ang pag-iinguan ninda na ini ang maging espesyal. Ang pinaka naging concept namin is yun nga, yung something unique, something wood, na parang hindi kami gagastos masyado. Parang yun, kasi maraming yung bagyo din. So, ni-recycle na lang namin. Apwera sa iganting Christmas tree, mas naging festive man ang palibot ng resort huli sa mga naggagayunan asin makukulor nindang dekorasyon. Sa paagi kan pailaw, laom kan manihamiento na mas mamatean kan sa indang guest ang kapaskuhan. So actually, kinonceptualize siya ng mga department heads as well as ginawa mismo. Actually, 3 days lang ginawa ng mga engineering teams namin. So, pinagtulong-tulungan, pinagpuyatan. It's not actually yung extravagant ang nagpapaganda sa kanya, but yung pagtutulungan ng mga staff na mabuo yung Christmas tree namin. So, we really wanted to feature this year na yun, yung nabuo because of the hard work and yun, pag-collaboration ng mga ideas. So, iniimbatahan ko lahat ng Bicolanos to visit Misibis Bay Resort because starting December 16 and 25, meron kaming simbang gabi here mismo sa resort. And we have lots of activities on December 24, 25, and 31. Makukuha ang Misibis Bay Resort sa Barangay Cagraray sa Bakakay, Albay. Hali sa sentro kan Legazpi, 12 oras man ang magiging biyahe antes na makaabot digdi. Sa mga gustong bisitahon ang resort, pwede sindang makontak sa indang Facebook page na Misibis Bay. Pwede man na mag-apod sa 0917-599-1606. O kaya naman, mag-email sa reservation@misibisbay.com. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.